Haimena je kelum, I Awang Riame, namai kepaîkeu hezie 3 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Chuna tingsiabe ting ge Nagaland Tuensang ge District Disaster Management Authority, DDMA me ne relief camp kecham cham Sikel Tuensang Village Ground, Youth Hall zaine Old Church ge tei'nsap kai de lei ze kacheu de lei. Tingruibe lam gene hedui naibe gene mei, hemei meibe gene mei, zaine kecham chambe gene penui ki tew nsia ndi ze penui ki ngga ze nseu gai rabe bam hangga ze wang ze nseu kuâ ra hangge. Zai chuna chipau relief camp ramme ge ze hang 59me, kelak 11me wang ze nseu kuâ la lei ze kacheu de lei. Wang kakdaibe ge du mina ge kieme wang ra hangge du nnum mai rei lei ze du kacheu de lei. Zai chuna ting ge Middle East ge kakleube kakbuakbe patbe ziegene Indiaram gu Air Indiame ne neilimbe Indiaram gene Israel kedei Tel Aviv tat kahelakbe ramme leine ze wang rabe kepaîkeu hezie 8 riâ kechangbe tew nsau kam ni de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma mâti mak ze North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze ngau hedau ze sam nguampau ze heki gai ra hang tat leu gu lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne ngau hedau ze nguakampaube mai New Delhi ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pechu kû gai lei ze Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne sa lei ze official gu statement ge nzenai ri mai ge sa lei. Zaine North East State Manipur kakleube kakbuakbe patbe bam ge Assam Rifles sipai battalions kename bau bam ze Manipur gene Jammu and Kashmir ge operation tew ze hênam ka sipaime je kap ra hang lang gai gu lei ze mansapaume ne sa lei. Zaine chuna Manipur ge battalions kena Assam Rifles sipaime bamme mina 1500 riame lamui lei ze kacheu de lei. Penui Manipur gene Jammu and Kashmir ge hênam ka sipaime je kap ra hang tat ti dezaine penui kelei ge paramilitary central gu Reserve Police Force, CRPFme je kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi NCR ge tettibe summai ge tingrui nchi sang ze rui ze bamai tingchua nche sena riâ kechangbe rui chang de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi NCR ge tingruibe lam gene mina hang 11me chai di lei ze sa lei. Zai mpuinung benai pe na rahangpoine tingkum 2 kau ze du tingrui ze hedui dibe bam ge keukeu gai ze chai di lei ze du kacheu de lei. Zaine Delhi Policeme dage tingrui ze pebâm kecham cham gene call wang lei ze sa lei. Call wangbe ze traffic jams tewbe gene 2945, hedui lo hang dibe gene 127, heki kaukeube gene 27, zaine mbang kaukeube lam ramme gene 50 wang lei ze kacheu de lei. Zai Uttarakhand benai Himachal Pradesh State ge tingruibe lam gene hang 33me chai chang de lei ze acheu armyme ne hero lu ze nreipatbe ta ze tew ndo tat ze larei lei ze kacheu lei. Zenai kepaîkeu hezie 22 ri mai riâ kechangbe ge Himachal Pradesh State benai Uttarakhand State ge tingruibe lam gene mina hang 33me chai chang de lei ze acheu, zai mina ge kieme du kahezam lei ze acheu, zai mina hang 50 peireime chuna riâ chang ze takai dibe bam chi mak ze ngaudau mak larei lei ze kacheu lei. Zai nzenai ri mai riâ kechangbe ge Himachal Pradesh State ge tingruibe lam gene mina hang sename chai chang di de lei ze kacheu de lei. Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu ne du lungkahereume zaine chai dime ki kelak ramme ge ze ngkiami gu lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh State ge du tingruibe lam gene nzenai ri mai ge heki bakeu ze kechîngme chipau nai chipai penau nai napeu je dapchat ni lei ze du kacheu de lei. Zai Kerala Wayanad District ge hemei meibe ge Indian Army sipaime ramme ne nripatbe tâtewbe ge nzenai ri mai ge mina hang medai, chipau ruage mpeumi mina hangna zaine mpuimi mina hangna ze deseilungki gene ring ze ngaudau ze nripat kai de lei ze kacheu lei. Zai Kerala Wayanad District Mundakkai benai Chooralmala ge tettibe dam mai ge hemei meibe gene chuna 316me chai chang de lei ze acheu, zaine 240me chipau ruage napoine hang 29me je â sei gai marei lei ze mansapaume ne sa lei. Zai penui ki ngga ze penui ki ge bam dau lak ze 1700me relief camp ge la lei ze kacheu lei. Zai Kerala Wayanad District tingrui nchi ze ting tingrui ze hemeimeibe bam Kunjiremathom keloa ge du rescue team ’nripatme bau wangchang de lei ze kacheu de lei. Chipau keloa ge pelane kelak rengeu bam ze hemei ne teitat kam di ze kereu runne de lei ze kacheu de lei. Zai Kerala Wayanad District hemeimeibe bam ge Lok Sabha gu opposition leader Rahul Gandhi benai pe sipui Priyanka Gandhi Vadra du ’ngkiamie gai de lei. Zai ’nzenai ri mai ge Lok Sabha opposition gu leader Rahul Gandhi ne rangba gai ze Wayanad District hemeimeibe bam ge Congressme lam gene heki hai peirei tew ’nsap kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Congress gu leader Rahul Gandhi ne sa ze pesongka ge Kerala ge aigumbe dau ma lei, chipau ziegene Delhi ge ai chuna Wayanad District ge kakleube patbe lam ge ze sachu gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur ge policeme ne ’nzenai ri mai ge auto kakereime ramme display card teitatew mei la mei ’ngga meibe zaine gari poine bike kakereime ramme helmet kai mei kai mak meibe ramme ze pi wang de lei ze kacheu de lei, zai chige kemaube kereu â tuipat de lei ze sa lei. Zai chuna Nagaland Dimapur ge auto kakereime ramme display card teikam ra hangge kanangbe ze display card ze ’ndaikau lau dizai na display card ze anui public safety hangge du da zaine penui gu auto gari hega tat tibe ge ze ’ndaige la mei pe bam ze chî lu rabe hangge lei ze kacheu de lei. Aipau display card ze Nagaland Dimapur chai kilung ge auto kakereime leine â pungkam ra zaine bamkam ra hangge du kamkeu gai kau de lei. Zaine Nagaland Phek District gene tingtie ge BJP ge NDPP ge zaine NPP ge ’nggua ze besuitew ze bamme mina hangsekuime ’nzenai ri mai ge Kohima Congress Bhavan gene Congress Party ge herua gai de lei ze kacheu lei. Zai chige M Domesh ne sa ze ziemmename ramme Congress Partyme je ’nnum tew lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene herua lu ze peting ketieme ne anui Nagame gu kedei peipat ’nchi rabe lam gene tew ’nchi mak ze sapkua ze bambe tew ’nchi ra hangge nguatatew ’nsam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Lok Sabha gu Congress MP S Supongmeren Jamir ne du pesam sa gai de lei. Anui Nagame leine je suikat lungkat tew ra zaine mi ’nzei bambe ge â sap gu ze ’nggi ra hangge du rang gai de lei. Zai Congress Partyme ne anui Nagame gu peting ketieme ne kedei peipat ’nchi rabe lam gene kakleube tew ’nchi mak ze bambe kelo ze tew ’nchi ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu governmentme ne anui Nagame leine je chuaduai ze ’nnum tew ra hang hegui ra hangge gabe peibeibe ziegene pelung ngailak ze sakansia de lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Nagame gu sipai pebau kecham cham ge kie lamui lei leuse du Meta AIme ne chidiakbe ze railangbe ge National Socialist Council of Nagaland Isak Muivah, NSCN-IM pakenabe ge National Socialist Council of Nagaland Khaplang, NSCN-K, pakechumbe ge Naga National Council Adino, NNCA, pamedaibe ge Naga National Council Parent Body, NNCPB, zaine pamengeube ge United Liberation Front of Assam, ULFA me du la lei Nagaland ge kacheu lei. Aigene namai paîkeu hezie kechum tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je ta de lei.